Helo, Tom dwi'n dod o Loegr. Dwi'n tipyn bach crazy. Dwi'n trio'r dysgu Cymraeg. Dwi isio siarad Cymraeg. O'n i'n isio'r gweld, o'n i'n medru dysgu. Drelio'r 2 awr pob dydd am fis. Genuinely, absolutely starting from scratch. I do know Cwtsh. Cwtsh. Do you have About any idea what that means? kind of cuddle or snuggle or something, maybe? Yeah. Something, and that's literally it. O'n i'n gweithio'r efo challenges of say something in Welsh. Speak Welsh. Isio o siarad Cymraeg. Cymraeg. A siarad tipyn bach efo Aaron Jones pob dydd. Dwi eisiau ti siarad Cymraeg efo fi. Dwi isio siarad Cymraeg efo chdi. Mae 2 reswm I mi dysgu Cymraeg. Reswm gyntaf, fy plant tyfu efo ni yn Bridgend. Ond do'n I ddim medru deud unrhyw beth yn y Cymraeg. And what's bore da? I see that written down sometimes So, in the... bore da is good morning. Good morning. Ail reswm, dwi'n gweithio'r fel athro, a dwi wastad isio ffeindio'r ffordd orau I dysgu yn gyflym. Dysgu Cymraeg anodd iawn. Anodd iawn. A ddwy, nes I dreulio'r diwrnod cyfan yn siarad Cymraeg efo Aran. A nes I ddim siarad Saesneg diwrnod cyfan. Achos ti'n siarad Sbaeneg ac yn Sean Connery. Sut wyt ti'n dweud yn y Cymraeg? Oedd y challenge yn anodd iawn. Ond nes I fwynhau gwneud o. A dwi'n teimlo yn hapus iawn efo faint dwi wedi dysgu. Mae dysgu Cymraeg yn Hawddi pawddi. hawddi pawddi. Yeah. Diolch yn fawr iawn am gwylio'r tan tro nesa. Tara!